Pozdrav, dobrodošli u još jednu epizodu Speed Duel karata. Ovoga puta imamo novi bulk kartica koje sam sakupio u posljednjih možda mjesec dana i rekao da spojim sve u jedan bulk i jedan video. Dosta ovih karata je tu samo da pojača neke špilove, neke već koje sam snimio, neke koje ću tek snimiti i ojačati. I stvarno sam neke karte nabavio koje mogu da idu u razne špilove, znači onako neki staplovi, a i neke su koje su specifične za neke karaktere, pa ćemo malo pričati o tome. Pre nego što krenemo na karte, hoću vam pokazati metalni poster koji smo osvojili neko društvance i ja, odnosno ja sam tu više bio kao neka moralna podrška, ali ajde. Osvojili smo na pub kvizu u Kragujevcu i drugar koji je bio MVP u odgovaranju na ta pitanja mi je dodelio ovaj poster da bude tu da se malo ispuni ova soba i ovaj kutak moj. Tako da to je tu. Međutim, šta tu vas to treba da zanima, to ako želite i vi jedan ovakav poster, možete da iskoristite ovaj kod ovdje kao 20% popusta diskaunta. Prvo iskoristi vaš je kod. 30 dana traje, to je to. Krećemo sa videom. Ovdje imamo 2, 4, 6, 7 neka mini bulka koje sam postavio. Ovdje su sve karte po jedna kopija, sve karte po dve kopije, sve karte po 3, po 4, po 5, po 6 i po malo više kopije. Već ćemo da krenemo od ovog bulka ovdje pa ovako do ovih gdje su po jedna. I to je to. Ajmo da krenemo odmah sa ovim bulkom i na njemu, ajmo, prva karta je King of the Swamp i njih sam poručio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kopija ove karte. I imam u startu 4 boksa koje sam ja kupio i čini mi se da imam još jednu kopiju dodatnu koju sam nabavio, a nisam siguran. Tako da imam baš dosta njih i realno za svaki skoro neki GX špil može se uklopi barem jedan od njih, barem kod Jadena, može jedna kod Alexis, kod Chamlija, kod Cyrusa Zayna, znači svaki špil koji ima polimerizaciju, ova karta može da ga iskoristi, što je to. Također Monster Reborn, nabavio sam gledaj koliko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 Monster Reborna, sve speed dueli iz ovog najnovijeg boksa i koliko beše, dobili smo po kutiji, smo dobili 2, ja sam 4 kutije, znači imam još 8, znači oko 20 nešto Monster Reborna u speed duelu sad imam, znači 20 nešto karaktera, tih nekih glavnih karaktera će mi imati praktično Monster Reborn. Znači glavni karaktere, mislim, Yugi, Joy, Mai, Kaiba, ne znam, Jaden, kako se zove, Zane, Chaz, tako ti karakteri, Marik, Pegaz, ne znam, sad mi stao mozak. Uglavnom ti neki najbitniji karakteri, oni će imati te kartice da se malo boostuju njihovi špilovi, jer ipak su oni neki od najboljih duelista i Monster Reborn će da ih baš odvaja od drugih, jer je baš moćna karta u speedu. Inače, Judgment of Anubis, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Imam 8 komada. Da vam ispričam mini priču zašto imam 8 komada. Ja ovu kartu uopšte nisam naručio. Zapravo sam naručio 4 kopije Curse of Anubis. I lik mi pošalje 4 kopije Judgment of Anubis. Ja mu se žalim i kažem, brale, poslao si mi pogrešnu kartu, proverio on proveri i kao važi, ništa, nema problema, poslaću ti ispravno, znaš. I on mi lik pošalje opet Judgment of Anubis. Ja rekao, te bra, si retardiran. Poslao si mi, bukvalno imamo 8 kopije Judgment of Anubisa koji mi nisu ni trebali. I on kao, jao, jeste, 2 puta sam pogrešio, izvinjavam se, i sad treba da mi pošalje 4 kopije, očekujem za koji dan da mi stigne. Curse of Anubis, 4 kopije, wow.
Inače, da bi nastavili dalje, verovatno neko primetio imam nešto na ruci, prsten. Oženio sam se. Oženili ste vašeg YouTubera. Tako da, oženjen sam čovek sad i to mu je to. Pustit ću kroz video neku sličicu, onako zanimljivu sa svadbe i to je to. Ajmo dalje da vidimo šta se dešava. Ovo su karte koje sam naručio po 6 komada. Ajmo. Jaira Gumo. Njega sam naručio zbog Paradox braće. Razmišljam da im napravim neki skill koji će biti vezan za Jaira Guma, Lavirint i onaj Shadow Ghoula. A ne, oni imaju sva 3 skilla koji su vezani za, kako se zove beše, za Gate Guardiana i one njegove delove. Tako da ovo će biti cool varijanta da malo se promeni strategije. A drugo, naručio sam 2 komada, znači ovi su za Paradoxe, a ova 2 druga su za jednog Gamble gaja, neki lik iz GX-a, koji je igrao tako neke kartice na Gamble, na kockicu i na coin flip, tako da Jaira Gumo nekako ide za njegov dekić. Angel 01, 6 kopija. Provalio sam da imam dosta nekih dekova koji imaju level 7 čudovišta. On dobro radi sa njima, jer se special summonu i daje ti još jedan normal summon, što je cool. Da ti normal summonuješ, special summonuješ i žrtvuješ za level 7 čudovišta. Naručio sam 6 Shining Angela, jer je cool kartica, ovaj Recruiter, tako da nice. Dobro će da dođe u razne dekove. Premature Burial, kad bi mi još fokus radio kako treba. Pazi ovo, uz onih 20 Monster Reborna, ja imam 2, 4, 6 Premature Buriala i nekih tako 5-6 još od pre što sam naručio i to, tako da još dodatni Monster Rebornovi koji će da idu u neke druge možda slabije karaktere ili tematski gde mi odgovara. Fissure, isto 6 komada, mnogo dobra karta, moćna karta, tako da i to ide u razne špilove, počeo sam da zevam. Mystical Space Typhoon, bratski, 6 komada najjača back removal karta u speed duelu, 6 komada iz ovog seta, imam 4 iz mog boksa, imam neke dodatne koje sam pre naručio i iz onog starijeg boksa još, tako da i ovo će ići kod glavnih karaktera, Yugi, Kaiba, Joey, Zane, Yaden, Tafora, Chaz, Alexis, Mai, da bi oni opet nekako odskakali od svih drugih karaktera kako bi imali neku moć, neke moćne karte u svojim špilovima. I Swords of Revealing Light, jer je baš dosta karaktera koristilo karte kao što je Swords of Revealing Light, ili su njega koristili ili nešto slično, pa tako sam naručio malo više njih. Ajmo da vidimo karte koje sam po 5 komada naručivo. Ajmo da kažemo Goddess of the Third Eye, with the Third Eye. Ona isto kao ova ovde, kako se zove beše, King of the Swamp, samo slabija varijanta, ali opet uvek dobro dođe u neke tako špilove sa fuzijama. Fiend's Sanctuary, 5 komada. Jedan free special summon, čudovišta za žrtvu i već imam ideje gde bi njega mogao da iskoristim. Ima tu par nekih Monarch špilova iz GX-a, a ima i tu još nekih onako čudovišta u speedwellu koji se žrtvuju sa jednom žrtvom, da se lagano pozovu preko ovog Fiend's Sanctuary-a. Idemo dalje. The Warrior Returning Alive. 5 komada, dosta Warrior dekova ima po speed duelu, tako da ovo dobro dođe. Soulin Luna, to je fazon nova varijanta Book of Moona u speed duelu. Imamo dobra kartica i naručeno je da bude troll karta. Trade In, imamo ovdje 5 komata,
dobro dođe kod Kaibamena, kod Kaibe, kod Kraulera, znači bukvalno svi koji imaju nekog level 8 čudovišta i ako ima više kopija u špilu, ova karta mnogo dobro dođe tamo, bukvalno bude pot of greed. Dark Spirit Mastery, iako je ovo Bakurina karta, zevam mnogo, spavam sam, preumoran sam još uvijek od svadbe, tako da ja sam zevam. Fora je što jeste Bakurina karta i dobio sam je već u Bakurinom špilu i dodaje Destiny board. Realno ja je više koristim zbog ovog drugog dela, znači jedno level 8 feed čudovište mogu da dodam iz špila ili groblja u ruku, što znači da mogu da dodam čak i lava golema, ima sad onaj dobro, Dark Necrofier, ima sad onaj Invader of Darkness, čini mi se, ima tu dosta nekih zanimljivih monstera koje bi ova karta mogla da doda, a imam i više dekova, kao što je na primjer, aj sad stavimo Truman, Darkness, sad sam zaboravio, ne znam ja, Marik možda je koristi, bukvalno, pošto sam dao jednog glava golema u špil kod Axelovog ćaleta, kako se zove baš ćalet, zaboravio sam, Mr. Brody, nemam pojma. Bukvalno sam napravio da stvarno može da se ova karta koristi u dosta špilova. Drag Down into the Grave, naručio sam i nju više komada, imaće tu par dekova koji su vezani za Dark World, pa će ovo dobro doći. Idemo Acid Trap Hole. Acid Trap Hole mi je cool stvarčica. Barem jedna kopija, znam da će da mi ide u Viperov deck. Iako mi nemamo nešto mnogo reptila i onih, kako se zovu, zmija nekih i tako to. Acid Trap Hole bi nekako liči kao da bi on koristio kroz njegove zmije. Kao da je ova karta neki zmijski otrov. Tako ću da je računim zbog acida. Ali da, ima tu dosta karata, to jest dosta špilova koji mogu da koriste ovu kartu, ovo je nevezano za bilo kog karaktera. Tako da, kao što vidite, dosta nekih, da kažem, karata koje može u mnogo različitih špilova da ide. Ordeal of Traveler, to sam poručio, nekako egipatski vibe, ima dosta egipatskih karaktera, pa čak u GX-u ima onaj Gravekeeper Chief koji je Spirit Monster, postoji, dobro, i Shizu može da je koristi, može Odion da koristi, može čak i Solomon i Profesor Hawkins, jer su oni ipak istraživali drevni Egipat, može Shadiju mogu špil da napravim preko Ordeal of Traveler, znači bukvalno koliko hoćeš dekova može u kartu da koristi, a i realno dobro je karta. Jar of Avarice, da vam kažem iskreno, ne znam što sam mi naručio, bilo da nešto previše jeftino, bukvalno po par dinara kopija i rekao ajde daj da uzmem, nema veze, može se iskoristi u dosta špilova, šta znam, nije nešto da je wow karta, ali cool, neka se nalazi tu, iskoristit će se. Karte koje sam po 4 kopije naručio, to su Dark Blade, zato što je warrior i zato što je normalac, imam par karaktera koji bi ga koristilo, na primjer Gurimo je koristio Dark Warriore, tako da bi on mogao da, barem 2 kopije da zalutaju kod njega. Druge dve imamo, kako se biše zove, karakter iz GX-a, on je koristio Warriore i stalno ih je equipovao, nešto Reggie, tako nešto se zove, Reginald. On bi mogao druge 2 kopije ili tako nešto. Sangana sam 4 poručio i Sangan, realno, Sangan je duša čovjeka, vidi kakav je. Sangan može u bilo koji špil, gledat ću gdje to baš može da bude korisno. Znamo da ga je koristila Rebecca, da ga je koristio Yugi i možda par karaktera, možda Solomon Muto, ali eto, to je to. Vidjet ću da ga ubacim negdje gdje to
može da se iskoristi. Doom Dog, to je to i njega smo 4 komada, to je znači level 8 Fiend Monster, što znači lava golem, što znači opet sve isti oni targeti kao za onu Spirit Mastery, onu kartu što sam malo pre pokazao, Dark Spirit Mastery. Idemo dalje, Flying Kamakiri, 4 kopije sam poručio, dobar rekruter, dobro je da ide i kod Maju špil zbog Harpy Lady-a, može i kod Chaza da ide zbog Armed Dragona, može da ide i napravit ću deck jednog karaktera, to je Spirit Monstera u GX-u. To je bukvalno onaj kao Sky Scouter ili tako nešto. Uglavnom, pre se ta karta zvala nešto kao Harpy's Brother i taj je lik bukvalno bio u GX-u kao Spirit Monster, imao duel, ja mislim, protiv Jadena, tako da lagano kod njega ću moći da napravim neki Wind type deck, tako da Flying Kamakiri ide tamo. Jer iskreno Weevil ne mogu da ga koristim nešto mnogo kod Weevil, jer Weevil u speed duelu nema toliko Wind čudovišta koji su insekti i onda mi nekako se ne uklapa sa njim, iako je ovo insekt, ali dobro. Idemo dalje, Warrior Lady of Wasteland, imam tu par nekih kauboja koje sam htio da napravim, kauboj dekova, a ona je realno pravi kaubojac i fora je sa njom što je isto rekruter za Earth Warriore, a Earth Warrior i DD Warrior koji eto može da prođu taj neki deck, barem jedna kopija, a ja sam ovdje imam naručio 4 kopije i realno baš jak monster, bukvalno kao onaj Exploder Dragon što već postoji u speed duelu, samo što banišuje, što znači da je još moćnija varijanta. Cataclysmic Buda, imamo 4 kopije njega jer se lagano poziva, tako da ima dosta Earth dekova koji bi mogli da ga koriste. Gravekeeper's Guard, 4 kopije jer je on nešto slično kao onaj Kelbeck, ako se ne varam, samo flip varijanta i dobar je defender i sve to, znači vraća čudovište protivničku ruku. Penguin Soldier, imam tu neku pričicu sa njim da ga ubacim kod Bonaparte u špil, jer Bonaparte nema svoj deck ni u speedu, čini mi se nema ni ovako, nisam siguran, tako da sam ugledno napravio deck sa nekim tako monsterima koji liče na neke warriore, a ipak su onako detinjanski, pošto je on koristio neki tako detinjans deck, ali neću ih sve ubaciti, već imam, ja mislim, jednog ili dva kod njega u deku, tako da ovi će ostali biti po nekim drugim dekovima. Već imam napravljen Penguin deck za veliku petorku, tako da vidjet ću gdje ću ovu kartu dodatno da dodam, ima uvijek mesta kod nekog karaktera, a i realno jaka karta. Twin Barrel Dragon, ima više kopije ovdje zato što želim da ga ubacim u špil tog nekog gamble karaktera, a i dobro je fora jer može taj kao kaubojski deck da se napravi koji sam pominjao s ovom nekušom, jer su ovo pištolji bukvalno, tako da ima tu i neka kombinacija koju sam smislio. Heavy Match Support Platform, 4 kopije, zbog velike petorke, oni su igrali onog Machine Kinga, koji podsjeća malo na ovaj Heavy Support Platform, a već tamo imam neke mašine koje će da se ojačavaju preko ove karte, tako da ovo će biti dobar update za taj špijel. Imamo 4 Spear Dragona, ovo planiram da dodam jednom karakteru koji će da ima samo deck Beatdown deck. I onda ako Spear Dragon mu baš dobro dođe u deku da imam po njega, to je jedan karakter iz originalnog serijala koji je bio samo u Grand Championship turniru, pa ćemo da vidimo kasnije to u nekom trenutku. Voltic Kong, isto 4 kopije, dobra karta, a osim toga što je dobra karta imam dva karaktera koji su vezani za neke gorile, majmune i ostalo. To je onaj Wheeler iz GX-a,
a drugi je iz originalnog serijala. Ja sam sada zaboravio kako se zove taj lik opet. Da, Abe the Monkey Man, tako se nešto zove, i on je onako izgleda kao majmun i ima majmuna kao ljubimca i igraju duel zajedno. Baš onako neki zanimljiv karakter, ali šteta što ništa ne znam o njemu, ali da. Deck sam mu bazirao na gorilama kao što je Volty Kong, kao što je onaj Soul Eater, kako beše. Nije ni bitno. Shrink, Shrink, premoćna kartica u Speedwellu, i Wild's Nature Release, to je ovo što sam pominjao, gorile, tako da će ova karta mnogo dobro da dođe u takve neke dekove. Idemo o karti koje sam po 3 kopije naručivao, to je, Horse Raider, isto beatdown fazon, samo da bude prejako čudovište, i to je to, on je Beast Warrior, tako da uz njega će ići dobro ona karta što dodaje u ruku iz špila Beast Warrior je nešto Fire Formation Tanky, da, a osim što će njega moći da doda, moći će da doda i Enraged Battle Oxa kojeg imam tu negdje po gomili, vidjet ćete. Mystic Tomato 3 komada i 4 komada koje već imamo iz mojih boksova, to je 7 komada, mislim da mi je dovoljno, realno dosta ima darka dekova, moglo bi to još, ali ova karta je trenutno baš skupa u Speedwellu da se nabavlja tako na veće količine. Imamo i 3 Witch of the Black Forest kao Sangan, veoma dobra karta, može dosta dekova. Nju je praktično igrao karakter koji se zove Johnny Steps, čini mi se da ga je igrala i Serenity, to jest da je igrala nju Serenity i još možda par karaktera, a stvarno dobra karta može da ide u dosta dekova, pa ćemo vidjeti nekako da iskombinujem sve to. Idemo Maiden of Makave. Ova karta je nešto što sam naučio onako da imam viška, jaka je, može da dobije ove countere. Imam tu ideje za neke špile sa counterima i to je prvobitno bilo gdje ću ovu kartu. Međutim, provalim da postoji jedan karakter, samo trenutak, ovaj neki karakter Orlando. Ja mu trenutno samo imam ovaj placeholder, znači nema efekt, koji je nekako kao, vidiš, napravljen je kao da je neka gejša ili nešto u fazonu tom, i onda provalim da zapravo Maiden of Makabe bi možda moglo da ide u njegov neki špil, da se napravi nešto za njega. On je GX karakter koji je, imamo jedan duel i nešto planiram sa njom i sa tim karakterom da napravim neki deck, da mu ona bude neki ili boss ili neko čudište oko čega će sve da se vrti. Harpy's Dancer, eto, više kopija zbog tog nekog karaktera što sam ga malo prepominjao iz GX-a, samo trenutno, evo i njega ću pokazati sve. Ali da, Birdman, Sky Scout, tako se zove Sky Scout, koji će imati nešto vezano za, aj sad baš kad sam na brzinu, nešto vezano, evo ga nešto, Sonic Shooter, vidiš ovo, imamo već Kamakirije, njega sam već pripremio zato što je Beast Warrior pa ima efekt u sebi, neki vezan za njih, znaš. Imaće tu neke karte koje će, evo, Harpy Ladies, baš nešto što će vezati sve to za njega. I ovaj novi Harpy Lady support iz novog boksa, Harpy Dancer će dobro da mu dođe. Marauding Captain, 3 komada, evo ga Battle Ox, koji se, eto, sa njim će dobro doći možda u nekom deku. The Rock Spirit, The Rock Spirit, a i kad sam već poludio da vam pokazujem još neke ideje. Pazi ovo, imam The Rock Spirit duelistu, Titan The Rock Spirit, nemam još uvijek izmišljen skill, mislim ja već imam dve kopije kod njega, to će biti neki rock fazon deck sa nekim beatdown fazonom, ali toliko dosta postoji tih nekih rock dekova i earth dekova da Titan, to jest The Rock Spirit može da ide u te dekove, ova jedna kopija će sigurno kod njega otići. Tako da idemo dalje, Jaws of Dark Demise, realno nemam pojma gdje ću da je stavim, ali dobra kartica. Ovo su neke random mašine, evo Blowback Dragon koji će ići u taj neki
i gamble deck i taj neki kaubojski deck. Evo i to ću pokazati sad brzinski. Evo ga gamble karakter. Znači ovako se zove, još uvijek nemam njegov skill kako ću ga napraviti, ovo je placeholder, ali bit će tu dosta nekih gamble fazona za njega, treba prebaciti sa sve te karte, a drugi je ovaj Sean Jordan koji je, brate mili, praktično kaubojac iz Yu-Gi-Oh! Običnog serijala. Vidiš, ja već tu nešto imam za njega, kaubojski fazon, gdje ima blowback dragone, ali to može da se pojača i da bude malo bolje. Tako da, ti neke stvari će biti kod njih. Ovo je cool stvar, vidjet ćete iza njega, imam neku ideju skroz za jednog karaktera iz specijalnog serijala koji se zove Capsule Monsters, gdje je bio glavni negativac Aleksandar Makedonski. I realno ovo je istorijska karta, Aleksandar Makedonski istorijski karakter, da, ovo će ići kod njega u špil. Guiding Light, dobra, lepa kartica, zanimljiva. Enemy Controller, pre dobra kartica, vidjet ću da ću i šta ću, pošto realno nju je koristio, ja mislim samo Kaiba. Mogu da dodam jednu Kaiba menu, eto, zato što je to Kaiba. Možda je Chaz koristio, nisam siguran, pošto realno ova karta se sad u Yu-Gi-Oh! Glavnoj igri povezuje sa XYZ mašinama, čak postoji monster verzija ove karte. Tako da vidjet ću da ću da je spakujem. Soul Exchange nikada dosta. Silent Doom, pravim neke normalac dekove samo da bi iskoristio dosta karata, pošto imam neke karte koje ne mogu nikada da ih iskoristim i onda tako napravim specifičan deck za nekog karaktera koji realno nije imao svoj špil u animeu i onda mu ja pravim nešto, tako da Silent Doom će dobro doći u nekim dekovima. Još Reinforcementa of the Army, dosta Warrior dekova, ovo su equip karte koje će ići u neke random dekove, Axe of Despair i Solidarity Sword of Poison, veoma dobre karte. Kestus of Dalga, ne znam ni to izgovorim. Imam tu neku ideju za neki baš lep fairy deck, isto za karaktere iz GX-a, tako da cool, ovo će dobro da dođe. Pošto mislim već imam ovu kartu i kod Ishizu i kod raznih nekih fairy deckova, ali imam jednog kog uopšte nisam pravio neki deck, tako da bit će cool. The Big March of Animals, to je nešto za te majmunčiće dekove. Ima tu još par nekih dekova koji mogu da se ojačaju sa nekim kartama kao što je Big March of Animals. Tornado Wall je tu zbog pravljenja špila za darca, kao i za pravljenja, pošto je on Atlantiđanin, realno treba mi Umi, treba mi Tornado Wall da to nešto slično napravim, a drugo što pravim špil koji je vezan za Big Five špil od onog, ja ne znam kako se zove, Abyss Warrior ili tako nešto, jedan od onih likova koji su bili Big Five. Znači od ovog lika, znači Gunsli, ne zaboravite ovaj efekt, ovo je prvobitni neki efekt koji sam mu dao. I onda sam htio da mu napravim neki atlantiđanski fazon također kao i darcu, gdje će imati Warrior of Atlantis, ovog nekog Ocean Mastera, uglavnom neke karte koje se svode na water base strategiju i onda mu treba Tornado Wall, treba mu tako Mirror Wall i te neke zezanice, tako ću napraviti njegov deck barem. Nastavimo dalje. Inspiration, jer je bolesna karta, baš zna protivnika da u kanali sa 700 poena kad se ojačaš. Bukvalno karta koja ide za bilo koji beast deck, kao što su naprimjer ti majmuni koje pominjem konstantno. Idemo karte koje sam po 2 kopije naručio, to je Hunter Dragon. Njega sam naručio više zbog jednog trapera, sad ću njega pokažem. To je ovaj neki karakter, traper. Htio sam njegov deck da napravim jer sam više razmišljao koji bi traper deck igrao u speed duelu i onda sam razmišljao neki kao Hunter, pošto je
on je hvato druga bića, na primjer Jesse, on je igrao duel sa Jessijem i svako biće koje on pozvao, on ga je nekako kroz neku foru zarobio. I onda sam razmišljao, pa daj da mu dam deck sa nekim Hunter kartama i trap callovima i tako da na tu foru sam mislio i onda sam mu naručio 2 Hunter Dragona, eto da ima, Giant Soldier of Stone, čini mi se da je Gurimo igrao njega i još par karaktera, ali eto za njega sam naručio, Crazy Fish, zbog tih nekih water-based špilova, a možda ću i da je naručim da je ubacim možda i kod ovog Marko Tsunami, jer on ima praktično ono vanila water čudovišta kao što je Crazy Fish i tako dalje. Ancient Brain, moram da vam pokažem šta sam s njim smislio. Ne znam da li se vi sećate da je Skull Knight u GX-u bio duelista isto. Opet naravno nema skills zato što nisam još razmišljao o tome. I pošto u Skull Knighta imam u speed duelu, a ja imam ovdje 2 kopije koje su na nemačkom, nabavio sam još drugi 2 kopije na engleskom. Tako da ove 2 kopije ako bude neko htio da se menja ili da mu prodam, nek se javi. Tako i Ancient Braina. Imam znači ovdje 2 kopije i ja ovdje imam 3 kopije koje su 2 na nemačkom. To mene nervira kad je na nemačkom i onda sam morao da nabavim još 2 na engleskom i ovaj treći. Također i ovaj mozak imam 2 na engleskom i jednog na nemačkom. Tako da sam naručio i njega i jednog kao... Ali da, bukvalno ovaj špil mu je baziran na pozivanju njega. Tako da, kao... Cool. Idemo dalje, da vam pokazujem šta sam naručio. Sonic Bird i Send You 1000 Hands, da bi to boostovalo ritualne dekove, ima dosta njih. UFO Roid, mislim da sam jednog nabavio, zapravo sam nabavio 2, imam kod Cyrusa nekoliko. Ovo će biti za neke dekove gdje mi je potrebna neka mašina i to, da bi bio kao neki rekruter, ali pošto je malo veći level, bit će malo komplikovano. Jinzo Returner, naručen za Big Five špil, gdje je onaj karakter iz Big Five-a bio Jinzo. Zabao sam mu ime i ne mogu da jurim da tražim sad špil. Baboon je tu kao onaj Buda, dobar special summon. Evo ga, Bazoo the Soul Eater, da, kao majmun support. Penguin, Nightmare Penguin, što sam napravio, moram da vam pokažem na brzaka špil. Znači isto Big Five, samo što se zove Kramp, zaboravite efekat, ne postoji, jer nisam, ovo je stari špil. Bukvalno dao sam mu 3 pingvina ova, 3 ova pingvina, 3 ova pingvina, samo da ih nađem, dao sam mu led, ovo je Mirror Wall, ali je led, jer su pingvini u pitanju. Dao sam mu ovo kako bi mogu da searchuje bukvalno pingvine, to jest da ih special summonuje, tako da nije loše za odbranu. Evo ga još jedan, dao sam mu Sol i Luna, kao eto neki water fazon je na artu i eto ovako Spirit, malo da neka zaštita i ovo što bi bilo top stvar da se special summonuje with face sound defense ovaj Penguin Soldier. Baš će dobar dekić da ispadne kad ga finaliziram. Dobro, ajde, preskačem dosta stvari, idemo ovako. Lekunga i Lord Poison, zato što jedno sa drugim radi, a tek ću vidjeti u koji ću špil da stavim, jer nekako mi se ne uklapa u nijedan. U Mariku već imam ove karte, tako da ću morati smisliti neki specifičan špil koji će koristiti njih. Magician's Valkyria, tu ima dosta karaktera koje je koristilo, pa od Yu-Gi-Oh, pa može i Thea, pa Dark Magician Girl, pa koristio možda, mogu da stavim i kod Dimitrija ako hoću ovu kartu, ali postoji jedan GX karakter koji se zove The Professor, koji je pro duelista i koristio je 2 ove karte u svom špilu. Sasuke Samurai, ja već njega planiram da stavim u Bonapartin deck, jer je onako vidiš kao neko detence, neka childlike kartica, nije ono nešto ozbiljno da kaže neki warrior i to. I onda razmišljam da njega ubacim kod Bonaparte.
Imamo Skull Knighta, ovo što sam pominjao malo pre, znači sad imam i dve engleske verzije, što je cool. Tribute Doll, dobra karta, Mirage of Nightmare, dobra karta, Draw Power. Idemo za Harpije i za onog Birdmana što sam ga malo prepominjao. Melody of the Awakened Dragon, Dragon Revival Rhapsody, sve to su dobre kartice za specifične dekove. A Legendary Ocean, pa sam pominjao da koristim dosta water-based dekova, tako da to je cool. Tiki Soul i Tiki Curse ići će u jedan rock deck koji sam nešto planirao, to čini mi se da je rock deck koristio onaj nabildovani lik iz GX-a, stao mi nije Dimitri, nego je Damjan, tako se nešto zove, što je bukvalno otišao u divljinu, lik otišao u divljinu iz Duel Akademije i postao ono Tarzan, bret. I onda ima onoj Golden Draw, ili kako beše. Ali koristi uglavnom neke rock monstere ili tako nešto. Misliš Zure, jednu mora odmah da stavim kod Duke Devlin u špijel, da ne zaboravim. Odmah ću da je odvojim, pošto je on to iskoristio. Shadow Spell, dobra karta. Zero Gravity, odlična karta. Quaking Mirror Force, šta da vam kažem, prejaka karta. Firewall, dobra karta za Fire, to jest Pyro dekove. Imamo još neki support za Harpy Lady, također support za Amazonke. Metal Morph, veoma jaka karta. Ja mislim da sam je naručio baš zbog velike petorke, zbog jednog od Machine King špilova i Malevolent, kako god se kaže, katastrofi. Braćo, ovo 40 minuta pričam, malo više sa uvodom, ali ostale su ove karte koje su po jedna za svaki deck. Imamo Kariushina, to je makova karta, ali planiram da ju ubacim kod Admirala, i pravim jedan deck koji će se bazirati na Sea Serpente i onog Slashija, pošto imam jedan set Slashija, play set Slashija koji nemam pojma da ga iskoristim i onda mi dobro dođe uz njega, a ujedno imam jednu kopiju onog Levije Dragona koja će biti drugi target za Slashija, tako da cool. High Tide Goijin, to je za te neke atlantiđanski deck, imam jednu kopiju negdje po gomili, hoće biti druga, a možda i treća, nisam siguran. Veta je kao neki Thunder karakter, a iako je Water i Aqua, planirao sam neki deck od ovog lika, sad ću vam pokazati. Ide ovako jednu gomilicu karaktera, da vam pokažem, neko ih možda zna. Jedan se zove T-Bone, on je koristio neki rock based deck koji je fazon bio vezan za onog monarha, rock monarha. Ovo je bio Frost i on je bio vezan za Frost monarha. Imamo Blaze koji je za Fire monarha i imamo Thundera koji je bio vezan za Thunder monarha ili kako već, ne znam, Light monarha, ne znam, zaboravio sam koji. I pošto sve to imamo, ja sam razmišljao ovog Vetu da ubacim kod ovog Thunder što sam vam pokazao, da bi on special summonovo neko Thunder čudovište, da li to bio Lightning, onaj Guilford the Lightning ili Sanga the Thunder, nešto u tom fazonu, da preko, znači, običnog ovog normalca Vete, kroz skill nešto uradimo, nešto lupamo da ga žrtvujemo ili ako ga ekvipujemo sa nečim ili nešto, neka fora, da pozove njih iz ruke ili tako nešto, ili, znaš, da ima nekog smisla, jer ova dva karaktera praktično nemaju deck u animeu, dok ova dva čini mi se da imaju, mada ovaj nešto slabo je prikazan, ako se dobro sjećam, a samo T-Bone zapravo ima neki onako stvarni deck i duel. Tako da nešto mora se improvizuje. Grand Tiki Elder i Mask of Darkness, iako su te karte zapravo vezane za Lumisa i Umbru, ja pravim deck za Masked Knights, koji su praktično bili u GX-u neka 3 lika koje su se spojili u jedno neko biće, ne znam nije šta je ono bilo,
i oni su imali duel, čini mi se, protiv Jadina, ja mislim, nisam i siguran, i onda sam se setio, brale, pa mislim, imamo neke maske u speed duelu, što ne bi ja kopirao makar neki deo Lumisa i Umbre za njihov deck i onako je ta neka tematika, tako da Grand Tiki Elder i Mask of Darkness dobro dođu u taj špijal. The King of Dragon, dobra karta, nemam šta da pričam, srčuje dosta nekih raznih kartica za dragone. Prime Material Dragon, cool, ići ću neki deck, ovo sam naručio dodatne kopije, treba mi za par nekih karaktera, neku ideju sam napravio, vidjet ćete. Black Terra, Pterodactyl, cool dino koji, eto mislim nisam imao više kopije, tako da sam ga nabavio da imam. Ovo ne znam što imam još jednu, nešto sam se zabrojio i slučajno poručio, ali dobro. Sea Koala, dobra kartica u Beast deckovima. Ancient Lamp, imamo tu jednog karaktera koji je vezan za onako neke molitve i više onako kao Aladinova lampa fazon. Power of Meditation, nemam skill, to je ovaj lik Jafir Sheen koji se pojavio u u animeu kao duelista u Grand Championship turniru, tako da sam mu ja napravio zadnju stranu skilla, još mu nisam napravio neku ideju za kakav ću skill mu napraviti, ali vidiš, napravio sam mu skill, to jest deck vezan za baš bukvalno neku njegovu pozu, molitvu, kao i Aladinovu lampu i njegovog duha, Genie of the Lamp, kako se zove. Tako da, ta je neka ideja bila prilikom nabavljanja ove kartice. Angel 07, to je za manga karaktera jednog. Evo ga još jedan Rock Monarch. Snipe Hunter, to je za Gamble lika. Gravekeeper Spy, Gravekeeper Commandant, Guardian Sphinx. Ja pazi ovo mi je bila prvobitna neka ideja za Rafaelov špil, on koristio neke Guardiane, da sam razmišljao Guardian Sphinx, Obnoxious Celtic Guard, Big Shield Gardna, ja znam da nije on njih koristio, ali bi možda mogli da idu Total Defend Shogun. To su sad neki random warriori koji eto idu, što su neke zanimljive kartice. Eto, ovo je za Yubel deck, nema pojma za koji deck više, nemam. Doom Caliber dobra karta, Makura the Destructor, ovo ide za Trap Heavy špilove i za Gurima, koji je baš njega i koristio. Tainted Wisdom, to je ona kopija što sam rekao za Skull Knighta što imam na nemačkom, tako da dobro, cool kartice. Evo još neki Harpy Lady Support, Jurassic Spinox, imam, što ću vam to pokazati jednom prilikom, Fire Dinosaurus i špil što sam napravio za jednu likušu iz GX-a, jao. Mask of Brutality, to je isto za one Masked Knights, što ću da koristim za ovako neki špil. Može da ide, ubacit ćemo na što ćemo napravimo. Opa, evo. Što još imamo? Imamo Skull Dice za onaj Gamble deck, Hidden Armory, Preparation of Rewrites, Double Summon, Owner Seal, Token, nešto, ne znam reći, Poly, Future Fusion, Amazon's Village, Black Magic Ritual, zato što sam provalio da mi imam višak čarobnjaka jednog, a nemam ritual. I to mi je se zadesilo kod Dimitrija u špilu da njemu fali, tako da sad ću da ga upunim sa ovom kartom. Mask of Weakness, Cold Dice, Fairy Box, Hidden Soldiers, Quantum Cat, Loop of Destruction, Trap Hole with Spikes, Mirror Wall, A Hero Emerges, Energy Drain, Double Passe, i to je
to. I ostala je jedna karta koja je Secret Rare. 3, 2, 1, pogodite koja je karta. Ajmo, možete lupati što hoćete. Slaba je šansa da će pogodite, ali da, to je Raviel, the Lord of Phantasms. Jedina Secret Rare u ovom celom bulku. Naručeno je u trenutku kad sam mislio da ću napraviti njega kao varijantu Dreadroota, onog boga iz mange, jer sam mislio kao, ajde, on će biti dobra zamjena, nije božanska karta kao obelisk i to, a može kao da posluži kao Dreadroot, ima isti atak i sve to, pa sam ga naručio. Hvala na gledanju, hvala na lajkovanju, komentarisanju i vidimo se u sljedećoj epizodi Speedwell kartica ili nešto drugo, možda neki vlog, nešto se dešava. Tako to. Aj, čao!